Eestlaseks olemise juures on eesti keel kõige tähtsam. Üldiselt tugineb rahvuslik identiteet lisaks keelele veel teistelegi ühistele asjadele, nagu päritolu, traditsioonid, ajalooline mälu, religioon ja muu säärane. Ometi on eestlaste jaoks just ühine kirjakeel see, mis kõik ühte seob. Kes eesti keelt üldse ei oska, ei ole päriselt eestlane, isegi kui tal on ette näidata põlvkondade viisi eestlastest esivanemaid. Ajaloolises vaates on asi keerulisem. Eesti kirjakeelt ei loonud mitte eestlased ise, vaid selle lõid sakslased. Täpsemini luterlikud pastorid, kelle emakeeleks oli saksa keel või harvemini ka rootsi, ja kes pidid pärast reformatsiooni vastavalt Martin Lutheri nõudele jagama kohalikele õpetust nende emakeeles ja tõlkima piibli nende emakeelde. Kulus 300 aastat, enne kui eesti kirjakeel sai nii valmis ja eestlased nii õpetatuks, et suutsid ise hakata oma keelt harima. Osa neist 300 jooksul tegutsenud pastoritest oskas eesti keelt üsna kehvasti. Osa päris hästi. Mõned eriti keeleandekad vaimulikud nimetasid end oma hea keeleoskuse rõhutamiseks koguni eestlasteks. Aga keegi neist ei pidanud eesti keelt oma keeleks. Eesti keele oskamine kuulus lihtsalt Eesti koguduse vaimuliku ametialase identiteedi juurde. Nii nagu tänapäeval kuulub eesti keele oskamine Eesti kodaniku identiteedi juurde. Ka siis, kui tema esimeseks keeleks on vene keel või ükskõik missugune muu keel.